full episode, Ilocano Love Storya. Naimbag kasi mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sang ilem. Asino, nanang? Siya. Naimbaga na ba, Miss Esmeralda? Nalabitasan ako na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nakapasyar ka man? Sige, panahon kayo pa, Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sang ilem. Juan, nanang. Manipod iti nagkita ta. Saan ka na napukaw iti panunod ko? Huh? Saan mo kumangay pa pa na kinadorso? Ngam napudno akiti tarigagay ko ngayon ka. Nakasagana ka mangikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagay ko. Anya? Napartak ka launay, Manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamang mo? Mabalin ako na madyak may karking ka ta dayo ti ba titawan ta. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa asawak. Tama kumikuma ka ng isagkana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo? Asawa lang ti kurang iti biyag ko. Awisin kang agpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Di kinaimbag ko a tao ken awanda ka sa pakasar sarita. Damo pa ila nakita ka nakasaritak ni Alfonso. Nalagaan ti riknak ken kuana. Kaya't ko nga isut pa ki asawaam. Anya? No arig na, kaamamoy pa'y laang, nanang. No pa'y nagkita kami itin. Ada ka tinadlaw mo a kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di, nanang. Napudno kan napakumbaba ti panagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti denana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak matlaunahin kin ni Alfonso. Kaya't yung kadi ama kaya asawa akon. At saka mo ito iti husto nga edad. Diyak kaya't yagdardarasudos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, no agayat-ayat kami kin ni Camilo. Oh, apay adi ka mo ito makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Apay adi ka makasugbat. Agpagpakaasi akata kayo. Bay anda ko mga desisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonso ang agaram kanya? Masapol at tingitingak ang naimbag ti kababalin na. Day tati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di itang Alfonso? Adamat lang na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtig na anabak nang. Wow, daytan No siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken kwa nang. Anya? Isuasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kaya't nakalakit di. Ano rin tayo bagbagang kini Esmeralda, Paula? Manong Camilo, ay, si Mangpot kagaya man. Ay, uwan gayam. Nagkasat ni Esmeralda agayam ko. At kan agar-arong ken kwa nabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo, tay. Amangan to masinak tinaragsa ka panagsasarita yun. Ne. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilong samat. Agar-arom ka di tikabsat ko ken ka? Inawis na nagpasyar dito yung parke. Di ka matin matagtagari. Adagaya mag-araram kan kaabak ng Esmeralda. Isuti ka ni mamang mo pagkasawaam. Tay tangar ti pakariribukak. Kasanong tiyayan eta? Gabo ka dito, awan ti maipagpanakal ko.
Kabutan ako rapi laing. Camilo, saan mo kumatagibas itan ti kinataom? At tapay pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Agyaman ako, Esmeralda. Umisam ka nga roden Kayat ko naragsak ti ayan-ayat ta, Camilo. Saan ka makapagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo kini Esmeralda ay parke Nakita na kami gayam. Apay nga saan na kami nginsitgan. Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takas ano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ng Esmeralda. Ano ko ba tidakas na? Oray man kat agit inarakop kami. Agayan na kami, Mike. Anya? Ni, jak impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan-ano kamot nga Ang nati ko nam? Paula, kabsat ka wano niya. Ngamkuy daw ka. Ang mga no isukat na ka iti dayjay bak nang agar-aram ken kwa na. Namuna ta, dayjay ti kayat ni nanang na apakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si kapay nga awan ambisyon na nga umasinsaw. Paula, Ne, pudno mati ko na ka. No nagambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihyo. Saan ka kumangasitgan ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanunutam. itay lang na nuktala ka. Ano sakit talaga yung tinakam ni Paula. Anak kanabramanan na di nakapagpatuloy iti kuleyo. Hay na, pasensya am laeng hindi kapsat mo. Ambisyo sa mo na dya kapsat mo. Anyamat na itang ibagbagayon, may panggap kanyak nga na. Ay, hindi. Hey, Paula, ada ka mo gayam di ta si adumdumgag. Pagparbeng ka kuma, Paula. Sa narumang akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang. Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunag. Awan namin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anyang nga ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasat. Saan mo lakuman ngay bagbaga ni Alfonso Tikas Jay? Nabainan lakit di. Nanang, amok ngar aramidan na tikas jay. Tap na maalukoy na tirik nayo, apilitan da ka makirelasyon kan kwa na. Tanya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inam ti mangkita iti pagimbagam. Nana, Apay, anya pala sa pulong kini Alfonso. Nasingpet, may kanang kay tinasaliwan wala pa nagbiag. saan laday ta tinapatag kanyak? Kasanon tirik na. Awad ti ka po na di mo masursuro nga ayatan ni Alfonso. Nalakaasawan no saan asika ti mismo amasiknan nanang. Kasano nga iba kakata kayo? Nga adan ka ayan-ayat ko. Anya? Mabainak na kuman amamom da ito, Esmeralda. Ngam ga po ta, agayam ta. Kan agayan ayat kayo gam kini Manong Camilo. Apay kas tama tibagbagan, Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat ka ni. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nana nga nagadal iti kolehyo. Saanan ang nagambisyon? Gapo iti data. Naramraman na ka di nakaturpos. Paula, awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan nyo a panagkinaawatan. Angam kas kunam, nasingat nga kayam. Sa kabsat mo ni Camilo ang kaayan-ayat ko. Naimbag pa yata kinayat mo. Katawan ambisyon na. Saan ko mamatakas ta tibagam? O sige, ipapantalat ta na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti denguan ni manong mo.
Agpada kayo amapnak iti kastalata na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan to ti agbali na biag yung? Makapasakit mo't dagit nga ipagpagam, Paula. Kaslaim parupang mutan nga isinaklaan ti kapsat mo. Kat tutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso, ta sigurado ak ang maipaayan na itim na saliwanwan abiyag. Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutan, Paula? Adan kay ti kabukbukudan ni Arapaap. Katraaman kay ti dayta. Ay ayatak ti kapsat mo. Katagtala ka kay ti kabailan na para iti masakbayan minto. Imbagakan ka dayta nagsaritaan mi ken ni Paula. Ang pangaasim. Saan mo tulak ko man sa langagan? Diyak kahit asyak ti makagapo iti sanyo a panagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba't nga tayo mapasamak na ita? Tanasingad kayo mat ngagayem. Saan ka matanagan? Bay aklat ng tikabsat ko. Saan mo ko man atutupan? Pagarupan ang malok sa palagayang kanyak. Ambisyosa nga minti kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre ti agarapaap. Karbangan tayo amin dayta. Huwag gayam. Kumusta ni Alfonso? Tayjay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanya. Camilo, kayat ko nga ipudnukan ka. Akayat ni nanang dayjay nga Alfonso a para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnuklangan kininanang ti ayan ayat ta, Camilo. Adda ka mo ilat na nakapupok iti kwartaw, Paula. Tulungan nakma na mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang, awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Ay, awan pa'y may. Sigurado ang indanon laki din ni Esmeralda tinagsarsaritaan mi. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ngam awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula, anak, ang kinaawatan kayo kumagagkapsat. Masurunak lang amin, nanang. Ano iti kinaawan ambisyon na. Ang mga namapukaw na ni Esmeralda. Anya? Ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta, Ay, no siyak ni Esmeralda, nanang. Kayat kuntay bakna. Agyaman na ka muna eh. Tapi natgamti awis ko ang mga anta iti restaurant. Ngam inawis ko ti gayam ko. Yes? Dandani siguro dayjay. Ni, isang day ta sumungan. Itay kayo pa'y kadiadi mong dito yung restaurant? Nagpapintasak pa'y nga minyan. Oh? Kasta ka di? Pilya ka talaga. Aywan kayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula ang singit agayam ko. Maragsaga na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka gaya makasalsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo. Talaga? Naglaing ka gang apo masablog Sige, ag-order tayo ni tikanan tayo. Aday tanti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka katitireti ang pangidang mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin atamdamagan no atan kaayan ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanya. Kunak man nun ni Alfonso ti sa ngailin. Naimbag arabi iyo, nana. Nanang, aday pudno kada kayo. Ni Camilo, kaayan ayat ko. Anya, adan kaayan ayat mo, kat daytoy alalaki. Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipaayan, itinasaliwanwan, apan nagbiag, to'y anak ko.
Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka ha. Addan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda, ang makaipa-icon ko na itinasaliwan-wan na panagbiag. Nanang, saan kumamot ka sa ti pa nagsasauyo kini Camilo? Iso ti pakiasawaak, taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mo na makasao? Nanumuak lang agpaiso, nana. Napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Nukas pagaringan, tada kami tuti at kagasat. Ikagumaak to, nga ipayan tinasayat na panagbiag. Anya ko mati mabalin mo nga may pagpanakal. Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang Apulos. Dito'y bareme. Una yan akin nagubsam ti pa nakisarita yo kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbali na maag, Esmeralda. Lipate mo dadya, Camilo. Nakatulog ko pa kit ni Alfonso. Amatulagan ti kasaryo. Anya? Nanang iba inanda ko, mamat. Da kayo matindi mangidaldal kin Alfonso kanya. Panunutin ng tupay nga agtatakon tayo. Ni Alfonso, ti makaipa-icon ka itinasaya at apanagbiag. Saan ko nga ay ayatan? Kalugwan. Saan nakaamabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak? Uri adan ka ayan ayat ko. No di mo kaya tapilitin ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipate mo, dayjay, ang lalaki. Sirirain kayo palagayam, nanang. Rabiin, Inururay ka ang makasangpit, anak ko. Apay analiday tila nga mo. Nagkapuha kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan anamuan ng agayan at kami ni tibalasang na. Anak ko. Naglikat kayang tinakurapay, nanang. Imparo pa na kanyak. Nga na pangyasawaan na iti anak na. Kahit kasano nga rudan, anak. Agpimpinatag kami kini Esmeralda, nanang. Agtalag kakiti kaya na ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nasupiyatan met ni nanang na ti relasyon mi, nanang. Dahit at tidakila parikot ko ita, Paula. Idildildil kanyak ni nanang aday jay nga Alfonso ti pakiasawaak. Lipatak ka no ni Camilo. Talaga nga'y ayatom unay ti kabsat ko niya. One friend. Ay ayatak unay-unay. Diyak ano, anya ti rumbang asawakan ka. Amo, maawatan ka. At daluksaw mo iti kapsat mo. Ang magkisarsaritak itakas may sa agayam kan kapsat mo pa iti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kabsat ko. Namdakal ti pakaatiwan ken ni Alfonso. Nasingpat lang arudan, nabak nang pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat mi. Manipod idin niyam amo ka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo ba nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinay pagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidanon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan. Tapno saan nakapilitan ni nanang ama kay asawa kini Alfonso. Anya? Dahil tatimbagan ni nanang kanya. Saan nga tangad adan apilitin na kamay asawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariribo ka na nga ron. Ha? Camilo,
Saan mo ko mapanunutan nga agtua-tua ako ni ti marikriknakan ka? Gaputa saan to nga agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman ak Esmeralda. Ikarik. Saan na to mapilit ni nanang ama ki asawa kin ni Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti biyak ko. Awan ka katikas to yung problema, manong Camilo. No nagambisyon ka idi. Itakat, awan ti maipagpanakal mo, tapno mailaban mo kumati ayan-ayat yung kini Esmeralda. Maag ni Esmeralda. Sana kinamaag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka manong? Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnakan iti agdama akasasaad ti biyag mo. Saan ko kaya tapilitin ti banag adyak kapailan akong Oden, Paula? Agpatingga kalatan dita? Nukas pangarigan tagasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyagyo? Manangaasi ni Apo Dios. Ah? No kinasingpat. Saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Baknang pay. No manakman ti babae. Asino nga tatipilyan na? Namo kininanang mo, nga dagay man kay nayat mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amom nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailanga saan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pailang. Aging kay tisang kay ama kapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, kami lugayam tinagan na. Masakitan hak ni mabantan yaman na. Bun kayam. Amangan no mabalin na kayam mo kini Camilo. Aniya? Kahit kung agbalin na kayam. Gaputan no nasingit kami ton. Nukas pangirikan tasan naklata kayat. Sa anak ko na'y masakitan. Anya ti kinulam, Esmeralda. Kayat ni Alfonso amam-amo ni Camilo? Wananang, kaya't na kanong agayam da. Anya mo tayo mapampanunot na. Diyak mo. Ngam gaputa kalikagom na amam-amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, adaga po na no apay akayat amam-amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. At dalakid di pang panggapin na. Nanang? Day tititandaan na mga ibaga ka. Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso. Ngayatam. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. Ingkuyog ko ni Paula iti naminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restoran. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat gakon tikit daw mo. Kinalikagumak amam-amu ka, Camilo. Kaya't ka akasininged. Tanong kas pangarigan agbalo iti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw. Aniya? Kalpasan ang nakapagamamuta. Jakdam naman ang masang ili ka iti balay. Gaputan na patigtibagakin ka. Ada kahit ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan mo kumanda pagduaduan pa deta? Panagkunak. Saanin anas kan asong batak deta sa lutsot mo? Nas ka na mamuak. Gaputay ayatak pati Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin sa liwanwan na panagbiag. Akwek. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno amang ipatbatag ken kuana. Ken makaipaay itin sa liwanwan abihag.
ket siyak dayta. Alfonso, Wan, siyak ti pudno ang makaipaay iti pagragsakan na Camilo. Hitamay tamanong Camilo. Nasikat mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamuna ka? nagpamarang akayat na ti makigayam kanyak. Tapno siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Manawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayan na kami ang makapagsarita. Sige. Anuman gayam? Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak. Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan tiriknam? Ngam, agpada nga adda kalintagan da Paula kanday jay nga Alfonso kadagiti bagbagadakin ka. Nanang, Ulitek anak ko, saan ko maamasair tiriknam? saan nanang? Pudno mat ngamin. Amo gayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay kan ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka. Tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isunghay tapay laeng anak ko. Agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak nanang. Lipate ko ni Esmeralda, kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kwa na iti paglagsakan na kasta kadi. Jak ising-singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at ngaramidam. Maluksawak man kini Manong Alfonso iti daytang inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam, tagibasitan na kalaang. Pudno mat ngamin ti imbaga na Esmeralda. Nanamo aklaeng. Idintoan ni Alfonso. Napaknang. Kabailan na nga ipaay tinasaya at abiyagkan ka. Ngamsan kong ay-ayatan. Sikat ti ay-ayatak. Ngam, saan tunga nga agmaw-maw deta panagayat mo kanyak? Nagrigat kan tulang iti dinak. Anya ti kayat masawan iti dayta. Camilo, kabaalak asamiran ti rigat. Gapo iti ayan-ayat ta. Kagiyaman aklaon na Esmeralda. Kit sapay ko ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan tunga agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nasaya kay may ka dito balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda, mailiw ka kating kanyak? Nagbaliwan tiriknam? Kat naamiris mo na siya tirumbang ngayon. Nagbidot kay ti dayta pampanunutam. Namuak man niya tipod na panggap mo iti panakiam-amom kin ni Camilo. Tapno tagibasitam lang ti kinatao na. Imbagak lang di po, no? Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsaka? Naragsak di panagdinata nga kasawa. No kumplito ti pagbiagta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin kari dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da iti rigat kan namay. Esmeralda. Ladingit at nga ipagakan ka. Juan, mabaling nga da amin kan ka. Ngamday ti pusok. Saan mundo pulos ama ikutan? Kinamaag amin nga imbagam kani Alfonso Esmeralda. Masursurong tumutla ang ayatan. Nanang, saan ka diyan nakapagsarita kayon? Bay andag kumamat nga agdesisyon, abapukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa kini Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka.
Saan nga imposible masursurom tumatla nga ayatan? Aging gaada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karing-karimi ti tunggal maisa nanang. Agtalinod a napudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin na sana kamaawatan iti daytoy nga ramide kay Esmeralda. No kas pangarigan takaguran nakto. Sapay ko ma. Tad-adan to kumang agpanuray tinapudno panagayat mo kanyak ket maawatan nakto. Wena. Daytoy lang ti amo ka pamuspusan. Dupay diyak ko makapailan ang mapukaw kay tibyak ko. Mailiwak tukin ka. Anya ti kayo ta sa unday toy? Apa nga impake ka kadagiti arwatan? Biro ko kligasat ko di syudad ading ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam, amo ka di na ito ni Esmeralda? Saan? Ngam, panggap ko ti mangibati iti surat. Tadya kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Payat ti panagpakada ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No saan nakagambisyon. At niya kumati mapalin ko pagkarit to para iti masakbayan mi kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko kan ka. Ay ngam, siyak pa yung mismo ti nung umsikan ka. Saan ka akagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah. Nakaadayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, Nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti bus. Ayun, magluluwa kayo pa ilaan. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak nabnabaan daytoy nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan, kapaw iti arapaap. Aday ta, tinang babalawam iti kapsat mo. Pinabasol mo ti kapsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No, kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka natin na imbag agasat na ijay syudad. Isutipan na kaamiris ko, Nanang. Uun gayam. Adda ka di imbati na asurat para kini Esmeralda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Jak namnamaan daytoy nga inaramid ti kapsat mo, Paula. Gapo iti arapaap, Nanang. Wine. Gapaw iti arapaap. Aday tati ng babalawam ijay kapsat mo. Agasam, pinagpabasol mo pa ijay kapsat mo. Ibagbagaman ay ramraman ka. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No kano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka na tinapintas agasat na ijay syudad. Ayun gayam, Nanang. At da ka di imbati na kada kayo asurat para kini Esmeralda? Ay, awan may. Ay ko, amangan no imbati na ijay kwarto na. Ay, Nanang, inakman kitaan. Day talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda.
naman ang alitawa na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Ang mga nagtamatan sa kubanit na. Amo ka sana ka maipturan at di makita iti sumagmamanong altaw. Oh, Esmeralda. Ah, Kasla saan ka makaid na? Nanang, Oh, nakiktot kan sapay. kanya nga ta. Ibagak nga ta kay ni Nanang. Ngam ang mga no. Oh, Ay, ko. Ay, awan ka niya man na dahito, Nanang. Awan. Anya ti ko ng Paula. Tanda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudan. Ape asa na nagpakada kanya. Imbaga na hindi amang ibati iti surat para ken ka. Ay ngam, nalipatan ng samat. Apay, anya ti na pa na ginagara ijay syudad. Napanlagsapol iti trabaho na. No kasta agbayag ijay syudad. Ang apay asa na nagpakada kanya. Saan na kano ang maibturan na kita ang ti panagluwam? Nagpakadakin ka. Tsak namnamaan dahito yung aramidan ni Camilo. Pimano adi man na nagpakada kanya. Sapay ko matamaawatam ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo kano. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso? sana nakatrang ka tiri daw isa simrel kaklatan. Ada ka diti bagayo, Nanang. Esmeralda, nakita nga sangsangit ka adimtan. Di nakpay sinungbatan itay pinagunyan ka. Adala na unag apang panunotag. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan ken Camilo? Ay, awan, Nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Abi, kasla matartaranta ka. Umamuan ni Nanang ang pinanawanak ni Camilo at nagpakada. At naman ang alukuyan, ti pa nang ibawing ko ti matang ko kini Alfonso. Apay, di ka magasao. Sige, sikat ibaka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapawilan? Makatlaw pa yan ni Nanang. Apay, kasta ka, di ka madlag saon. Agtanta namitim ka? Nanang. Sige, panahon ka man langan dito kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no na upay mo Hindi lang nakalugan na kiti boss. Nalipatak kayang tinangibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko, kaslain gagarak meten tinagpakadakan ko na. Kamusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ka nakita dan kini Paula. Kat naibagati kapsat ko ngay mayak ni di syudad. Sapay ko ma. Tamakasara kakatago si tipagtrabahuak dito syudad. Manong Alfonso, nayaw-awan kan sa? Sana ka nayawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana. Kalpasaan, ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapailaan. Mangsinsintir ka kaday, Nanang, Ladingitan. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige, sanak nga rin din ngagbayag. Agsubli akto langin. Sandang impud no tinapanan ni Camilo, Nana.
Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka na. Anya, isumot la na bayagan adipim masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dahil tatisal ko nga mo. Saan nga ta nagpakada ni Camilo? May bituran na panawan latan ti kaya na yat na. Ang magano day ta amo ti pakariribukan ni Esmeralda. Dahil ito yung tinapinta sa kuntaway ko. Alfonso, Ita anagin na dayudan. Amangan na makalipat dan iti tungkal mais, ha? Kat masurusuro nakmatan nga ito ni Esmeralda. napanagnagak no kasano ti panagpimpinatid ta. Amang ano nagtulagan damot ti adayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramidek ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangputan kayo agsangsangit manan. Ni manong kami lumangatan ti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na manipod pimanaw di kapsat mo agam-aging gaita. Pulaw sa di nagsurat. Dahil tamot ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpada kami matngad da cellphone na. Ay, maganmot no at dandakay sa napasamak ijay kapsat mo, anak. Nanang, saan ko mamot aday ti panunutan nyo? Ay, uun gayam. Di mula dinamag ka ni Esmeralda. Ang magando isukit di mo ti inawagan di kapsat mo. Awan mat nanang. Mas daawak man. Nalipatan na tinang ibati iti surat. Ang nagpakadaan na kuma. Sa di na pa'y awagan. Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpakadakin ka? Ha? Kasano nga mong dayta? Anya ti kahit asawang dahi tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at nagpakada. Tasan na kan? Ngay ayatan. Pangaasim. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Jack pulos pagduado-an ti kinapudno ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaay ti day ka, Esmeralda. Saan kunto ang maibawing tiriknakan ka? Apay, anya tatakin kuha ng awan kanyak. Nasingpit akmat. Guwapo ak. Dakwartak. Nasong batak idinday ta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok. Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak. Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kuana. No pa'y patpatang tinakam ko. Adadag iti kuntaway ang mapanpanunot ko. Apay a pinanawanak ni Camilo at di man lang nagpakada. Sa dinak man lang malagip hawakan. Tsak mawatan. Nanya tagtartara iti panunot ni Camilo. No apay nga inaramid na daytoy kanya. Esmeralda, siriring ka pa'y. Tubag ng tirabi eh. Wanyag pa iso. Namangan ni tirabi. Mutsak pala maalat ituturog kag. Maturog ako, nanang. Iti pang marudon ta silaw di ta kwartom. Sayang ti kuryente. Wan, nanang. Nagagragsak kami kini Camilo. Kaputay ayatin mi titunggal na isa. Itibaat nga ipadlaw launay ni nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay meron ti karing-karimi. Kalpasan na. Kala at apimanaw at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay ngay matayo ka. Kat
Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy. Madlawan na kitipig at itisugat ko iti ropak. Kasama ititakyak ko. Kapoy ti panakadisgrasya kiti. Tiyak na puutan tikot siya ng dungpar kanyak. Kabayatan ti babalasi ko iti kalsada. Naimpakta sana ka napakarawan. Kakin ko kwa itikot siya nakadisgrasya kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ti pagsayatan na pa'y pinagnaidnak itidakkel abalay na. Pakalaglagipan na kano ti panagabron na dahito abalay. Napukaw ko ti silpon ko iti dadya pa nakadisgrasya. Isusiguro dahito ni Mang Bernabe. Amang ano nalipatan na ti bukod na atulbak. Oreda kami kininanang. Madanagan kami una yun. Ama na niya mo tinapasamak na tadi mo tila umawagan. Di pa kalading itaklaunay, Paula. Tsak pulos maawagan ti cellphone na. Noon namin ano mo't nga inawagak. Nakaidtap sa cellphone na tas ang pulos nga green. Nasingad na nga kayam. Saan ka kumamat nga galimat kanya? Ne, anya ko matiilimot ko kan kay Esmeralda. Anya timbaga na itikan ka. Sakpay apimanaw. Agbiro ka no iti trabaho iti syudad para iti masakbayan nyo. Amok unay iti kabsat ko. Paula. Ngam na patyum alino ko na kanimanong Camilo kat binaybayan na kan. Lipatan mo ten kat ibaw mo lang ti imatang mo kinimanong Alfonso. Anya? Paula, agayam ta. Kabsat mo pa iti kaayan-ayat ko. Akwag, ambisyosa ak. Praktikal di pa nagpampanunod ko. Nasingpat kan bak ng ni Manong Alfonso. Kunaklo napatagakkan ka kas gayam mo. Saan mat gayam, Paula? Nanang, nagsangsangit kayo manan. Madlaw ka dagiti matayo. Anak, adyang atan ngagpaiso tinapasama ki jay kabsat mo. Awan na pulos ti pakadamagan tayo kan kawanan, nanang. Saan tayo matamawagan? Ang mga nun na tayo mutin. Ay, apaw, Paula. Di ka kumamot agsaw iti kasta, kabsat mo dayjay. Ay, dadayo maapaw. Adala nga ron nga, agsangit kayo. Nanya lang amin di sa asawang mate, Paula. Ay, apaw. Nalaglagan ngamin a panunutan. Anya kan sa? Sa narumbang kasta ti panunuta, may panggap ijay kabsat mo. Nanang, lading ito. Ay, apo, yadadayom ka di Apay, anya gayam timbagbaga ni Esmeralda may panggap ijay kabsat mo. Malidayan, nanang. Imbagakin ko na, no agdo-aduan itirik na kinimanong Camilo. Ibaing na lang timatang na kinimanong Alfonso. Imbagam ti kasta. Amo yung ambisyosa ak, nanang. No siya ti pagdatunan ni Manong Alfonso. Saan anarigat nga ayatan, tanasingpot mat? Ay, sika talaga, Paula. Saan ka makatulong? Agpada kay timbaga ni Esmeralda. Tipod no. Madanagan ak mutin kini Manong Camilo. Agyaman na kay manukot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang sa dino ti kahit mapapanan. Apa ito malongkyaw ka? Awan maglangan ni Paula. Esmeralda,
Sapay ko matamaawatan na. Sige. Awan problema kanya, Greta, Esmeralda. Oh? Ni Camilo. Uwan. Isulakit na dahil nakita. Ha? Tsaklakit na bitot. Mabiglaan. Paula, ada ka gayaman. Nakita ni Camilo. Ditakan. Nagdardarasa na pimanaw. Nakita na kano ni Manong Camilo. Ay, agar arapa apsa. Ano ti mapaspasama kini Esmeralda? Urek lang na upay. Saan matgayam ani Camilo? Kayang ingas na lagayam. Anya kaya, Esmeralda. Sakti ka duwam. Ni pela Camilo, ti pampanunutan. Makaungat kan samutan. Aguli magkalaan. No makagura ka, agawit kailangan. Iramraman mo pa ni Paula. Nalpasan nga datay dito eh. Ngamdi kahit ko. Siya ti kasangsangom. Saan kumasabali mo ti pampanunutan, Esmeralda? Ladingitak. Jak tanggap ni Mang Sayre itirik nam, Manong Alfonso. Nagyaman ka. Dito ang waiter. Agorder kayo. Pasensya ka lang kumangkanyak, Paula. Awan ka nyaman na. Nabayagan na jak si Mimsim iti arak. Yung kahit kumanang tagbartak. De. Anyat na pasama kiti pa nagkuyog yung kin Esmeralda. Sana ka nakatikpal, nana. Agaso, sikli kadwanang ni Camilo pa ilang ti pampanunutan ha. Aniya? Ada nakita na ijay restaurant akayong ingas kano ni Camilo. Kat pinanawan nak. Ay na, binaybayan lang arudan ni Camilo. Dahil ti pagluksawak. Iswa kahit ko tagbartak. Pasensya kayon. Naginumak di balayo. Ngam na panunot ko. Kababayin mo't kidya. Nagpaiso, no dituyak pa yung nagbartak. Sige lang, maawatan ka. Napanagnik ako na talaga apat-pat gamo no ay ayatan ni Esmeralda. Nagigtutak iti pan nakakitak nga gininom ni Alfonso. Kat panbantayan ni Nanang. Ngam, apay adito'y balay ti pagpartikan na. Kaya't na nga ipakita ti luksaw na kanyak. Latingitak langan, Alfonso. Sapay ko ma. Tamautob mo to na saysaya at no ibaw ing mula ang tirik nam iti sa bali. Numan pud no abinay pa'y anak ni Camilo. Tsak tumabalin ti agayat iti sa bali. Asisisugat pa'y laang ti puso. Laga nga ay ayatin launay ni Esmeralda jay kabsat mo, Paula. Agasam, ar-ara paapon na pailaag. Nanang, nadlaw ko na luksaw ni Manong Alfonso. Anya? Ay, Nakaunag ti sinaay mo. Sa nakalidliday kayo manan, Nanang? malagip kaw jay kabsat mo. Ay, anya nga tang agpaisaw tinapasamak na. Nanang, dak kayat kagsaong. Tama nga, nagsangit kay manan. Ay, saan ko akayat a panunuto na natayan jay kabsat mo, Paula? Ada ko, Che. Uwan ka raw. Kasla iti batog ti balay tayo, tinagsardangan na. Anya? Nanang, ni Manong Alfonso. Paula, kaputakit kita anak matlatan. Ipapas ko matimang mingmingking ka.
Saan ka matgay mamaati iti kinapintas kin Esmeralda? Ne, di na kumamot pagbabartakan Sana ka nabartak. Nupay nakainumak lang. Mas dawak no apay aditi balay ti imayan. Kagap-gapo kiti balay da Esmeralda. Naginumak kiti ay. Kit kalpasan na napanunot ko ti may dito ay. Tapnoan niya. Ibagaman kanyak tagpaiso. Anya talaga tinapasama kiti kapsat mo. Diyak mo. Awan pulos ti damag makinkwana. Nanya tinapasamak nan. Talaga ka di nga gagaran na ti tinagpakada kin Esmeralda? Nalipatan na lang tinangibati ti surat a para kin Esmeralda. Ngam, mabalin na kumamat nga awagan. Uray da kami, di na kami inawagan. Apay nga ta? Diyak mo. Awan na pulos ti pakadamagan mino. Anya kitin tinapasamak na. Pasensya ka no niramraman ka kinaluksaw ko. Ngamin. Talaga nga ayatin unay ni Esmeralda ti kapsat mo. Saan ka ngungtan? Diyak mo ti pilit nga ibawing mo lang ti matang mo kani Alfonso. Amo kakaluksaw dak, gapoy tinapasamak iti restaurant. Saan mo ang mababalaw di tao? Tiyang kulaang mo, timang patigmaan kan ka. Awan sa balya pang panunutek no saan at ipagimbagam. Kagrunaan da. Ti masakbayam. Maawatak tay tananang. Ngam awan ti mabalin ko. Agtukyad ti pusok amang ibawing itirig na kini Alfonso. Ay, binaybayan na kan ni Camilo. Di ka kumamot agbalin amaag. Saan tayo nga amo? No niya tipod na napasamak nanang. Dinto pa inagpakadakan ka. Kuna ni Paula, nalipatan ni Camilo tinangibati iti surat. No apay adi mawag. Awan ti makaibagan no anya tiga po na. Ay, diyak ka mukad ka. Ay ayatak ni Camilo nanang. Kat agtalakak kan kwa na. Kalpasan ti panagapo ni Manong Alfonso diti balay. Nagdiretso di balay. Amang ano na pununot na nga ibawing nalaang tirik nanakan ka. Anyakan. No anya na dito ti pampanunutan. Nagdamdamag lang maipanggap kini Manong Camilo. Nakalidlidayak. Numalaglagip ko ti kapsat mo. May iliwak launayin kan kwa na, Paula. Awan ti maibaga kini Manong Camilo. Kaputang madandanagan kami makininanang. Anya talaga tinapasamak iti kapsat ko. No anya nga minti makagapong, adi mo't la umawagan. Tapno malag-anan mo't atirik na tayo. Esmeralda, aluksaw at talaga iti napasamak iti restaurant. Amok. Maawatak. Tapno saanan ang masakitan. Lipatan na klangan.